Yo, Italian job out. Italian job. Kuthi khona something ebizwa nge-Italian job. Italian job or hello people, hello guys. That's office speakers. Speakers like much. Put a shy number here. See, if you saw. It's cookie. Bathini mfethu siyazilungisa yabo siyazilungisa bana they saying e-PE sesikhona ikhapha chayi mntwana yami aliyishikofi siyazilungisa what are they saying e-PE what are they saying we are here no kidloms, boys. No kidloms. Kidloms is for the weak ones. We don't share the kidlos. If you are a daughter, then you kill. What are your people gonna eat, poison? Bazodlana abantu bakho. Uma wena ukidla. Ubona siyazi-ayinela mfethu, siyazi-ayinela. We're doing it on the highest everywhere. Ayina ndoto. Ubhebo uyakhathala uku-ayinela wena malanga wonke ndoto. Yo, Lil Ray, what you say? What's this? Kolelos. Ngithi vele amaphanda wethu awafani bafethu khona bavuka ekseni khona balala ekseni thina silala ekseni ndoto kunokwenzeka ndoto singalali nokulala ndoto kunokwenzeka ndoto uthi uqeda kungena ndoto bathi vuka ndoto bathi vuka ndoto sekuyisikhathi sokuba uyocula lohlabelela ndoto. Yes, I'm coming to Namibia. I'm coming. Namdaka we. Hey. Namhlanje manje into engidina yazini Shavli Gravos. Ngithi vandag ngipheke ntwana nami ngipheke impahla zesamarama sesamatsai. Phethe summarize. No, ngipheke impahla zesamatsai and ngathi kuyabanza. Kuyabanda. Hayi. Amangale ngizwe ithi ngathi sidlala ama-indoor. Umuntu sayokotsola bafethu, sayokotsola incibane nje ndizawukotsola kancane. Nje. Saba ayinela. We keep on ironing. We iron everything. Everything is silence. Iron. Maybe straight. Say iron. Nale alpa me soy tropi ironing. Don't think the ironing. Just shell. Neqonda na iqonda ngentando kaGodzi noma uyiqonda ngantoni uyiqonda njani we do you understand it? Do you get it? Or you keep on missing it? Stiko uyamista. Ya vele. Awazi.
uyithumela ngokuzivalele laphaya kwakhe lapha yena kwenza into zakhe seqonisha vuli awungaliyeka ntwana yami itiya seyifikile bosongithunela kheshapta nama shayiti yaqala Uvasha futhi. nange ngala Ezumulaki. semakholiya ufuna ukufita Ngifuna ukuthatha nje ne-power bank yakhe shafu. Oh, selifini. uyangazi ngiyangitila nabo yeah baring bona nyakuphi konje bathe yini isikhumani le ndawo sidlele hlapha ezihlala kuyo ngilikhohliwe igama leliyahlapha mara lino-16 phakathi lino-16 phakathi angazi noma Shangelinye ikofu mala. yi-16 poso yona thina sazi 18 poso but we are coming yamako wase-PE phakamisa isandla lapho sikhona lana siyeza lapho utholakala khona lapho but the serious part is that I don't have the ntangwelsis azikho ezakamgadeni bafethu kufuneka ezakamgadeni amakavele ntwana mitshela sinandaba as long as wena umnikeza le nto ayifunayo ukuthi wena what's happening about you they don't care ukuthi akubuze nje kuphela mfethu ukuthi baby wami uhambe kahle baby kuyenzakaleni endleleni next the only thing nje azongeneleyo ya wena ya uhambile awunake efonini lento inhle kubantombazane nabantu abanjani yimuphi lo nkulunkulu enimkhonzayo ngoba ngathi asikhonzi unkulunkulu wewani Asikhonza uNkulunkulu wani. you girls have unkulunkulu wenu enimkhonzayo asimazi umuntu lo We had to listen to the wishes of the phenomenal boats about. bantwana bona usonto ezethisi intwana yami uyancishana Ushukela. Senzo ukushukela mncane. mina ntwana yami eshukeleni intwana Phela yami kuma 8. mina ntwana yami yalahlela mina ntwana yami khona lo munye Une sweet na. yini sweet namanje Sweet na kona yami manje yiyo le yenza ukuthi kube sweet. icaramel waswasi sweet na ushukela ntwana lona Sweet. ntwana oh I don't know guys aningitsheleni ukuthi nginamanga nami amantombazane athandaza muphi uJesu yiwo lo simthandazayo na yiwo lo Jesu esimthandazayo noma banowabo uJesu nje Nobody knows a motive, right? this asivumi as ama-chance siyala mantombazane soze yini mina nje njalo nasema kube njalo yini njalo hayi I'm coming to Grammys. I'm coming. Grammys, Grahamstown. Namhlanje awubheki ngigcokela kanjani ntwana yami bazothi ngiyahlala. Ukawahlanganisa lekhala le nekhala orange. Wayihlanganise lapho. Uzoyibona. Khululeke. Drip kulokho aye. Khululeke ungasaba bayokhala next door. Uma drip cartel. Just tell his life, please.
Uzongithini? Ay. Uzongithini? Ay, ay, ay. Ay, isibonelo. Hayi ngibangena ejele. Ay. Hayi bona ejele ba-ayinile. Stokisile. Hayi ejele ba-ayinile bafethu. Esiriyeli ejele. Bukasali. What you say? Siblome kumnandi. Ya baba. Ay, bani yafuneka. Stokisile. Imivili. Eish, Lord. Uyakhumbula bese iteleka. Ah, phela singayenza. Singayi-recorda futhi. Oh, vie. VA. Re-record. Quick fast. Re-record music video. Yeah. Fast. Kodom, bom, bom. Ay, Lord. Go. Ho. Kum. Ah. Yo. Eh. Ay, lofa chicken coast. Ngidabona bangifuna. Ya, ntwana bekufuneka i-sweet na. Oh, yabona ukuthi sweet na no lighting. Bekufuneka i-sweet na. Ay, sweet. Cha, Godman lami. Lithini Godman lami? Like guys, manenza amatiya wenu namakofi, don't forget to add i-sweetener. Sweetener. Please. Add sweetener uzowuzwa wena. Engiyenzayo kaziyayenza ke ntwana yami mara ngutompo wakhona. Kwa ayina lebruko leli kanje wena. Yawazi rambo. La mina ntwana mkhohlwa ntwana. Lapha estoksini njengoba bengilele for 17 years yonke. Besayina ntwana yami ngekomishi. Besayina ngekomishi. Ngekomishi lensimbi. Yeah. Yani, westoksini. Yeah, komishi lensimbi. Yazi abaningi ntwana abakholwa ntwana mangibatshele yabona. Yeah, they don't believe in me. And I don't know why, guys. Guys, why don't you believe in me? Why? You guys must believe everything I tell you. Because you guys were not there, guys. Beningekho. Abangikholwa mfana. Stoksini kuye wabani. Ngekomishi shafuni sithatha ikomishi silibeke kule yabona le stove sethu lesi sisihlanganisile lesi ya ngale nto le nge-end yasisenseni lethi libonise igedlela livala angazi noma yi-N lento le or yi-S or i-inamelo ye-anamelo or yini lento lehlala la ngaphakathi guys, like it's literally inside here. If awuna stove hlanganisa lento leyintambo uyilayite izoba bovu Izoba red. Ngicela ubilisa amanzi ubilisa amanzi if awuna iron ubeka inkomishi lakho lelensimbi. It's called ipikiri. Ipikiri guys. Ipikiri. Mina sengayinile iphutha angazi ukuthi iphutha wena uzofuna uku-ayina phutha or kanje. Yeah, mfana, I think angazi if ngizi-ayina. So the thing. Mina phutha mina ready phutha ngihlala ready phutha. Yabona phela. Shift manje ingaza lami sokisi lami orange. Skipa sami orange. Ngisanga shaya lebhathe orange. Ngushaya le. Mangihambile sasule. Kamshola ne. Ay. Sasule le. Eish. Aqalaza mina ke fana ulo. Ne anda yami emnyama. Eish. Akhulile.
Nakuziva. Nathi siyawaphuza amatiya guys. Bangathi kuphela. Usathana usele mfethu, usathana usele endlini. Mina sengisema epe. Yazi epe. Yeah, la ephe fast. Asiwafuni ngempela kaMogwala. Ngifreestyle pinky pinky. Okay, wena shaya beats ngizo freestyle. Shaya the beat, shaya the beat, shaya the beat, shaya the beat. Yeah. Wena uayini wena. Wena ushaya ikofi? Tona miya mina la. Yeah, ikonkizi khona. Kwamanje wena ngithole for yini? Tona ngizovela sinama connection hayi. Aina. Thina sasinceda ngasashaya. Umntwana amakofa akhona futhi odrop ya. Anithi liyenza Elushaya ikofi lasezetsi. Ngisendele amanamba kasigube. Kunini ngishilo? Ngishilo. Va ku WhatsApp. We hayi madoda senisebenzise 6 weeks yonke ikhamera yami. 6 weeks. Number 6 weeks. 6 weeks. Luza amagig kanzima. 6 weeks yonke. Uma Kera ibeke funa ukunginika umsebenzi ngiyoshutha. Manje ke nina ke bomsekeseke. Uyabafethu ngikhona. When I come to Namibia, I must come with Scott. Tell him to come to me, so I can come with him to you. So we come together to you. You should say slow. Oh, plus Team Orange Farm, Team Orange Farm in Tinecta, abafethu. Yes, go konje bakhatheng. Yes. That's my black da. Yeah? Konje la besikhona la Orange Farm. Go phila bengoste khona. Kuthoni? Yeah, kusemeka wathi kuthoni. La besikhona kuse wena ukhuluma ngebakhatheng. Lena lesa sipoko lesiya ngapha. Yeah. Uyaphi masofu ngiyoshisa ugwayi. Selingenile nomgofa. Bafethu ngicela iplug bafethu egatsatsa bafethu la PE like ekes so berzis. Braka wena mfethu. T-shirt ele ya material for wena unkareka 6.8 cause kwena yabo. Yeah, matutlaira what you say? What's the squelele? Wakithi like bafethu bengisase kuyo le yankulumo le yakha ukuthi why ngathi amantombazane anoJesu wabo phela. You guys have your own Jesus. Why Jesus. bafem Wirala, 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 wirala. bafem mata. Wirala mata. Fokol kitori shavli veiro kaina. Yo. Ah la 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 la. Ke tsere phepha ka mo se udlela di game mona. Yo, pep lighter. Yeah, what you ever say, lad? Yeah, I see you sharing with the serious elos.
Ye monna. Otherwise, Eh, bare ka mo PE. Eh? Bare ka khulumi. mo PE ka. Ngathi ngibona yamazi khana sifika angithi ubonile ekuseni sishiwe iflight. Oh, ba Khana easy sifika easy. nje. Asikayenze Itumelo into ngo esidala. Wamithi ka di-phone call akere. o thomile ka coronita mfanaka. Ya na ke re tia seitsene ko mozimbeng no a re tsele sekgorizi no. Ha ke stele nna re ntse mo ka tseno re thoballa re tepethela digatata ra robala. Nna ke shapiwa ke senanga. Hey player, give me the plug too. Eh? Ke re phepha nka ya plug ya ka ijo ke shapa ke senanga. But didn't you have plug copy for weed? Next. Arata checkela marasho. Akai Yeah, no problem. vumbula mi. Ache busy paper. Yeah, yafuneka. Hayi na Bathini flop. ama comments, bathini kuma comments. Nangu matute. Abatle. Bathini so. Abatle. Okay, well. Ayikho. Abatle. Yeah, Joe, beka ukupela senza ta no mfana. Ya wabona ile ngipo tshwaretse plakenyana ka da. Hle. Uri ke mangwe tshwanang le papa ke matute a mo zutlhetla to fara no babaki. Ya nna ke tshwana le gipa. A tsufana no babaki. A re ke tshwana le tema hae. Shout out. I guess your daddy. I guess Hola your tofi. Daddy cool. Daddy tuti. Se pa room e ya kantona ka ibia wa bona mo le khunya ka gada wena mo beno tin na ka yi bonsa Eish. alfa den ka yi ntona Eish. ka ke wena ka yi ntona ya Yo. Hey. Ke sala ka mabaka mafeng mara le nna mara. ke wena ka yi han Aye we dope yo. na ke tsena ke akada Re nna re ntse re tšhentšhisana. o bua kang Ao ke re nna re ntse re tšhentšhisana marobalo wena ka tseno o robala ka mo nna ka tseno ke robala ka. khantu bua ka tseo Ai fedi mfanaka re tla e fetsa founu ya ka ya yo tima lo tima. lo tima Jo beno bana basanya ke fenegela te dilo tsa rena ka ta dipa o itse re ne re tshwanne re ya ka tseno mara ke sho re tloya e ba kwatisa sathane o nyako lata dipilisi ka mo wa kula ka nene jo o mo cheke da ho fetsa nallanyana alright ya ena flop ha o tla gipang hatella ra ke na ID ya ke na passport ke sono o le grigamba mone ke tlhasa mo khole thata ya hope zweni Ngithi bakutshomi kanti ngifaka uchomi muphi manje ufuna muphi uchomi manje wena ke sambo ke batla chomi o a re ngilayite lapha ufuna chomi uchomi umfini matute o nna chomi mo fing bafuna jo wena ke wena sambo chomi banyaka wena chomi banya ka nna
a ke mone a ke tsore ke Instagram a gore ke eng a nkgotlhe go DMing a sa wa yena o rata online go bua le yena ko di-live-ong ke le teng le nna ke molo ke a utlwa ke gore le bua kang mone a ke mone a mo bone bjang nna ke a mo bona jo shapo e re ke tswe and then ke joina hape sharp uthini Ifoni yakhe ntwana yami uhambaphi awusehayi kamnandi. mntwana ngihayi kuphi ngisoba kabuhlungu kanje mfana yo Urivela amehlo sewaba kanje vele. kusho khona sengisoba abazi Hayi. imaphi lawo wadubulayo manje abizwa ngani lawo Bekufa ntwana yami. Izisha ntwana ola yami. ola naya lapha ethatsheni ngala Makangene phela uShomi. nangu chomo Hayi itu. so wola Vele. akakuboni kahle la mazaza wakho Hayi imudi skim sami imudi. Kodwa nayo bayizi. awumbona uqoqi Isikhona o tsamaya sepa ka letsatsa mane masipha kaGogolo. le le gold chomi tseng le le normal hopi tlhobola letsatsa ko bone pila chomi yaka Hello, ditsang semamele ke o yang hello. Shapana. hello spirit Ithi sharp ngizongithiba ditsang Vaselina kahle makancane. how bana ditsang lebitso la kwana mantsung azishe Gama eh lami ngomleleni uHope baby. o Wena bane ubani? uHope. mina ngumatude mina chomi Wakuphi ditsang intwana yami? isipitolito nna lesi isipitolito nna ka tlhapitori jo o tlhaka yone yeah wena wa ko Soweto ne Ya, kikine bayalinda. ke a utlwa gore like bozulu ba bona le bokebekanyana man ka mogare gore no man Manje uyangifaka o na le boditlu eh wangikhipha uyangifaka. Uyangifaka umpitori. ka o Ayisisonke, faka tsena mo wena tsena ayisisonke tsena sidoko. Sila tsena ka sisonke toto sila. Ovi, ne-on ovi, ovi. ne-on Yambaphi? Kuphi? Okukani? mina eshintwana mina ngilana mfethu ema-PE mfethu cabanga ukuyenza i-pool party no manje ngiyabona ukuthi basingashaya i-pool party no kuyabanda yabona Kanti shot at double so baby manje ngiyicabanga wami nguphi? eh Ngithi ubaby ngiyisiphi my love? aku utlwe pila malavuits Ay, wa bafara wa chikanyana sorry Linda awutolike mfethu. Awutolike. ukhuluma awa izulu mfethu uyasizwa izulu Oh, ngiyakuzwa mfethu ngithi manje mina ngiwu-DM baby. ndiye meswiri sisahlangana phambili sabona phambili Siyohlangana ngana phambili ne ungasabi kade Linda ithi ungasabi swiri ukubulisa ntwana yami. last time ngiyangena laphaya ku-live yakho eyi ngiyakubona ukwatile Ngikwatile nje ngiyaphosta lapha ku-TikTok kwenzakala ukuthi kuvele ibunu laba abantu kuma-DM bathi ngiyathengisa. Cabanga bathi basithengisa ngamalini bathi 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 my sister for how much? I don't mind even paying you. How much? Just send me nudes. I bengikwatile yazi and I was just doing it for fun. ayisani ayisani le tsotsi lezi yabashaya ngosendlalelo umambulela Awu mfethu. Sharp ne-on ne-fresh on uphendula mama lapho. ya Inamba yakho ungasabi ayisasebenzi yakudala wayi. yasebenza Ayisebenzi. uring Okay baby ngizokubona ne sharp na yami shapo swiri baby. ulabo bebibi ezilimeke intutesi ebra yako tonhladisa witsi ngizokuhlalisa mina eh
bamfunela no Kuyena. Asina kuyena. bamfunela Motho wa hao. 13 miss At least call le ke ntse motho ke wa le hao a molaile tsena. At least le motho wa hao a tsena wa bona hore ke yena o shetseng. I swear. gape na wa founa motho a ke itse gore o ntebeletse no kore o itse keng e bane le O sa mo thabo araba. O sa mo araba. Ko living e re fetsa di-relationships tsa batho. O sa mo araba. a ka tseno re thuba malapa ka O jeno re senya kganti sa mo araba. Uba nomunye ofuna umuntu. Omunye go na le o mongwe a ofuna re wa umuntu. accepte ke lethabo Ke Lethabo. go na le o mongwe a re wa accepte ba tsentshe moo O nka thola hore ke Jimbos. a se le jimbos sa tsentsha ma-jimbos Funa thina umuntu ofuna ukumoshekelwa ililapha. Motho onyaka go sena lilapha. Wa ngwanyana fela. Amadoda sizowafaka ama sesibize enye ichelo mfethu pipeline. Uma ayikabi ufuna ukumoshekelwa ikhaya lakho usungangena lana dialawa hata ilawa pressa yes okay go batla o thubelwa ke lelapa pressa one press go 1 batla motho wa boikutlwa tobetsa press two 2 yeah awuba ama options lapho go batla lenyalo kamo pressa 3 yes o itse gore bjanong ke di-option tse 3 ya bo is 4 ge o batla o ba bad bitch pressa 4 tanko ha o nyaka ku rekisiwa press 5 nababo number a re 3 ba nababo fetšane number 3 nababo number 3 nababo number 3 nababo number ka ba 3 bona batla nababo number 3 ka number 3 ditšhopo azisha phela requestan ba re motite kgale ke mo bone kgale o mo bona eng ke mang o o bonang irang heye athi sibone ukuthi abo bani la besikufakela bona re ba bona batle ke lenyaka one by one. hayi bo Oh, ke lemeke. manje wena ufuna ukuyenzani mfethu Ke nyaka banyana Kanti bra. wa service laiti wena unyaka a re ngwanyana motho a re kae type ya hao ta Ke rata banyana ba o tshwara marao. ba o tshwara marao Yeah. tšhophela ba tla tšho o na leng marao o tla tšho re nna O I na le have marao marao type 2. O na le marao type 2. wa le kgona le rao mara buruak Ke na le be. le rao lona wa kgona wa le kgona na Blade. Blade. o tla emela ntho e nyoko e etsang mara Ka bo. ne okay wena dangerous Ka bo tsa bra. Ka ba press 2 mo ka bona ba tlhal. Ashim Mkhamizi come around A re ba tlhal. come around namhlanje esikhathele don't call labafana me bathi dog bayashela sifuna ukuzwa manita naseji zabo labafana funa ukuthi kanti akangeni batho nayo come around A ba tlhal. ibabalela wena mebabalela wena a ba tshabela wena abakubaleka amacala Ish. next time ba macala tshaba bathi abakufuni macala macala uyambona umkhame uyabaleka revolver mfethu ulukile macala there's always a next time yabo macala uyambona umacala wenzani
Macala Pasha. Amacala bayaphrayisa. Baphayisanani, bro. Amacala mfethu angazi mfethu bathi ngathi uflophe ngokuthi ufuna onendulo kuqala. Oh. Uyabona, kusemzansi la mfethu ugcwele. Ukukayi revolver wenu. Amacala awuzama okunye futhi mfethu umkhamerami yathi mfethu awusitype yakhe mfethu. Yantwana mnyazayo. Ukukayi. Go Uyirala. Oh, ulalesilo right. Hayi uyaswakala nosengena omunye umuntu. Macala mani funa omunye umuntu Macala funa omunye umuntu mfethu. Uhambile ne? Umkhiphile. Hayi uzihambele. Uyabona abayambaleka mfethu Macala. Hayi kumathanda. Atimanda. Ungena sekafuna indumi abanye abantu. Hayi setatsena ka marao banyana ba rate tsona tseo ba nyaka gore o balate ka caution otherwise tla gobala Press with caution, otherwise o tla gobala Julimeke eda o mongwe mo re bone gore go ka iragalang. We are fixing the country. Eda ngwanyana sa eda bashimane. No me revolve. I'll revolve. But tu anda. I'll the revolver. No, sister thought. Bona lo go morao jo. Nasoke matota, nasoke. Matute. Oh. Hi. Manje nithini bochomi, abo bana bochomi bona. Sakubona kusasa wena sakubona kusasa ngithi. Nibona bani? Wena. Nibona. Yeah. Uyazazi ukuphi? Wait. Otlabela kae ka sana? Wena. Ngithabekile mo. Ngilimo. Setso zwalo. Rekile di tag for wena wena setso zwalo. You namawi. Kilemeke. Akiri ke matute o nyakang motho ne ke re le nyaka watsho le le. Yeah. Yeah, ba batla batho but ne re batla confirm gore wena where are you swear? I'm confirm. Babon. Akisi gore ke akae. Ke tlabe ke go wetho go makube njalo. Sabona soul revolver. Yo. Oh, Meltisa jo. Oh, Meltisa jimano. Rwanda. Eka. Nina matwinki ngathi nikitazeka fast ye. Obatsikiniza. Futhi lapho revolver ithi hello baby. Sanibona njani? Yes. Okay, oshap tona asibekenzakalani wena mrivori. Chung. Wena wangarusha kumroga. Yeah. Ushai chumi kumrogu. Ngithi mina Nakuratela revolver it's true. ngathi bathandaza uNkulunkulu uyi-one bonke. Amani labantu laba bayafana labantu laba awukazi unothisa ukuthi thina ama-gensex Revolver wathaba abanye kayi-one esikhathini esifana. Amathende very speaking ha. Maka abantu owawuthwanela
Yeah. Omufini. Oh, Awafanele manje shem. wena ubani mfethu cause niyi-two. Ke mang lebitso chomi kwana mang? I'm the owner of the account. Look, Karabo, I'm Angel. Oh, nice to meet you, Angel. Oh, Angel, when? Yo. How's running? Zwa? Vikarabo la. Yimu Angel. Maran, Karabo lo. Emar leula Angel le tshwana karabo. Pone ngara le Ah. moloi. Oh, dintsha ngarabo. Ona ga itshun. Orange farm. Oh, Orange orange farm. farm. Yo, Yo, matute, balega, yo, balega, balega. yo, Asibane yo, yo, mama. yo. Yo, Ay, ay, utera. ay, Why ay. are you saying that? Orange farm, run away, Yo, run away. I'm running away. Run like you've never lived. Uzobe sekakhiphe likapere kusasa mfana, orange farm. Eh, Ina orange farm. Papa, farm. aish, Orange farm ke mathata. Mara anyways, hona bothata. Show me Orange I don't know how farm. to No? show you. Aina flop bochomi, itlatlhakana ko bagatleng bochomi. Oh yeah! Yo, abana bakumele. I see Lalela. mere. And then yobanikeza Lize lizobona ngathi umatute, two. bayowina umatute. Ayashisa amanzi wabo ka. Reda. On says da. Okay, no flop guys. Anifuni Bye. nimelu limeka, anifuni matota. Signal asifuni madoda. Simele wena uzobona ngathi ku-VIP. Ufuna indoda? Find me a Ay, Ufuna yo, indoda? yo, yeah, I'm gonna ufuna indoda. Manje ufuna yo. indoda Awesome dog. enjani? Akasho ukuthi ufuna indoda enjani. Ngitholela indoda, ngithi singene masifuna amadoda. Ufuna indoda enjani? Angithi phela umuntu nomuntu une-preference yakhe ukuthi mina ngifuna ivenda, mina ngifuna ini. What do you like? I'm joking. Alright, Aw, Mama na. awudlali. uthi Aw right singing. joking. Aw Ayina flop Awudlali. joking. bafethu. Bye Fidi bye ke fidi. bafethu. Bye Bye bye. bye. Shapo. Bye. Revolver Yenda. ngiyanibona. Hamba. Ngiyanibona laphaya ngihlama live nabo shaba laphaya. Enhle ngithi abantu bakhulumani lapha. Yizini ezinikhuluma lapha. Hayi ndoda thina simane siyasihlanyela ngale. Bona bakhipha amafayili wethu, bakhipha amalive wethu. Hayi laba Khombisa laba abantu. laba laba mfethu bayaphapha. Banocabanga ukuthi bayazi. Yazi. Mara rere kumnandi mfana kumele uvele ngara kumnandi. Yabona si-eda abantu abayi-4 ngale khona uku-eda 9 uhlanye nabantu abayi-9 kumnandi ngale. Hayi izofuna niyicale mina time ngingakayi egigini yabona. Uyasikhathi bani ekikini? Ngizophuma ngabo ama-10. Wenzani manje? Mina ngayicala siyishaye till 10. Woza. Ishayi qale mathanga, qale mathanga. Naflop izozakala ku-TikTok ngiyicale lapho. Yo TikTok yesu. Sishaya Ayina flop. ku-TikTok ndoda. Athi Abantu bara athi abantu Arin. bara Yeah, sharp. no. On ilaba says da. laba abadlala ku-Instagram ilaba abanokuba serious nyana. Yabo ku-TikTok siyahleka Fish. sonke asiye ngale. On Sunday Asihleka play. ta. Da. Ya I know sawa. flop. Letla ngikreka ta. Shop. I know flop. Revolver. Well, Olulu. Nana ngathi sobhekana nenkinga yabantu abandayo. Ah. Hey. Kufanele flop benung. Baba take ithathe ku benung. Ngitsule byo. Anes. Jawalata kata. Fidi fidi. Oya TikTok benung. Ulime crazy uyakhuluma. Yes ngiyakhuluma shame. Abhlungu ka. Hawu vesithonsa
utangifonela hase ayithune kade akho TikTok. Oh. Baya kunketsang ba ka metsa batang jo. Ba irang ba tlhaba sa tshuma digitsana ba nyogolelle madi. Ayiwe wasile. Wa Athi inagana nation. tonyana. Yeah. Nation. Cute bang. Ke maling cute bene. Sharp ke atla ntwana. Ke atla Rivo. Rivers in it. Rivo. Yeah, matute. Tsako. Bye bye ntwana munganishiya ngiyi-one. Yeah. Shabantani nyane. Yeah, yohlangana ku TikTok. Tango. Ula. Ufuna i-30 Brian. I-30 yani i-1 man show ntwana yami. Khona manje December baba. Ya no se wayashisa manje. Kuse wakreni. Ya. Ushavula ungishile vele. Shavula. Ngiyabulela bafethu, ngiyabulela kakhulu. Bathini ngesixhosa gqithi, ndibulela gqithi. Ngi-right nethu. Siyaphuma manje ngabo-10. Awuvale lo mnyango lapho yabona ukuthi nala kusashisi le way ngishisa. Ya. Oh. Bathini bona? What are they saying? Uya nini eladeni? Yo mngani wami angazi yazi. Inas. Ya poison ngize endaweni. Ngiyeza manje. Yatla no sure. Sikhali nje. Manje. Ngiyaya ku-TikTok khululeka ngifuna ukungena la i-topic seshisa khona. Xitipaci braka ri so fihlo hi xitipaci. The spatches is so no words shem. Mara sisonke bafethu ningakhohlwa ningakhohlwa we dropping. Nikho drobeni. Nikho droboni. Yeah, Stizo. Come on. Because of me, you don't sleep at home, mama. Why? Hey. Merulale endlini, shem. You don't sleep endlini not because of me, because of the club owners. Me, I do the music. You can still play my music at home and sleep. When am I dropping? 9 Ogizi. 9 Ogizi. Ogi. How do I pronounce my name? Lee Mac Crazy.
Lime crazy. I lim crazy. I lima crazy. I limbeke. Mm-mm. Lee Mac crazy. Lee Mac from McDonald's. You can't say McDonald's. It's McDonald's, not McDonald's. So it's Lee Mac crazy, not Lim crazy. Feel me? Hey, say my real name is Linda. Linda. Ndingulinda mna. Ningangishayashaya bafethu senibona abantu abahle. Hey, nizwile batheni kule podcast? Bathe asqualify. We don't qualify. Bathini musana ukusishaya. Stop sharing us with the shayelos. Labantu laba vele bangigabhile bonke honestly. Shuffle. Uyazibhoma lapho yebo lapho. Yebo, tonight I'm there. Wakamini. Yebo, lapho. Uneka isibhamu somthoko. Maseke. Uneka isibhamu somthoko. Khadi de baba. If I'm not in Makanda, where is that? What am I doing outside? I'm sharing these pemelos. Yeah, you know. Iyohlangana ku-TikTok bafethu wathi siyogeza. Sibuye nje sesifresh, sesisulile, sesitswebhu sakho.